The wave come leaping inward with a wren. She said, "Alas, your horse gith to the fen, with wilde mares as fast as he may go. Und thank cum on his hand that bond him so, and he that better shall handknit the rein." "Alas," quod John, "alane for Christus pain, lay doon the sword, and ye will mean I'll swa. He is verluicht God wand as is a ra. Be God has heard he shall not scamp us bath. Whi had thou pit the capul in the lath? Il hail, be God alane thou is a funna." These sel clergus hanful fast i vrunna, toward the fen, both Alun and eke John. And when the miller saw that they were gone, he half a bushel of her flour hath tanka, and bade his wife go knead it in a canka. He said, "I truth the clerkes were affared, yet can a miller amang a clerkes baird, for all his art, nu lat him gone her way. Lo where he guth, ye lat the children play, they gate him not so lichtly be me croon." These silly clerkes rennen up and doon, with came, stan, stan, Jossa war de rera, ga whistle thou, and he shall keep him here. But shortly, till that it was very nicht, they could not, though they did all her micht, her capel canch, he ran always so fasta, till in a ditch they caught him at the lasta. Weary and went, as best is in the rain, coomth Sally John, and with him coomth Alein. "Alas," quod John, "the day that he was born, no arrow we drive till hathing and till scorn. Oor corn is stoln, men will us fall as calla, bath the warden and our fellow as alla, and namely the miller well away." Thus plaineth John as he gith be the way, toward the mill, and bayard in his hand. The miller sitting by the fire he fond, for it was nicht, and farther michte they nacht. But for the love of God they him besought, of her barrow and of ease, as for her penny. The miller said again, "If there be any, switch as it is, yet shall ye have your part. Min hoose is trained, but ye han learned aren't. Ye cunna be argumentes manca plassa, a mille broden of 20 footen of spassa. Lat seno if this plassa me suffisa, or mak it room with spench, as is your guisa. "Nu Simon," said John, "be sent could bairn, I is to Mary, and this is fair and swearn. I have heard said, man sal ta off twa things, slik as he findes, or ta slik as he brings. But specially I pray thee, host dear, get us some meat and drink, and mak us cheer, and we will pay and truly at the full. With empty hand men may na haukus tulla, lo here or silver ready for to spenda." This miller unto toon his daughter senda, for all and brain, and roasted him a goose, and bone her horse, it shall na more go loose, and in his own chamber him made a bed, with sheetes and with challons fair spread, knocked from his own bed 10 fond or 12. His daughter had a bed all be herself, richt in the same chamber B and B. It michte be no bed and cause a whee. There was no room er herber in the plaza. They supen and they speng hem to solassa, and drinking never strong al at the besta. About the midnight went they to resta. Well hath this miller a varnish in his hand, full pal he was for drunken and not rend. He yexeth and he spaketh through the nose, as he were on the quang or on the posa. To bed he guth, and with him guth his wife, as Annie J she licht was and jollive, so was her jolly whistler well he went. The cradle at her bed is fain descent, to rocken and to yave the child to sunka. And when that drunken all was in the krunka, to bed went the doctor richt anon. To bed guth Alein and also John, there nas na more, him needed no dwalla. This miller hath so easily bibbed alla, that as an horse he fnorteth in his lame, ne off his tail behind he took no game. His wife bar him a burden, a full strong, men micht her rooting heren to for long, the wench a root thing per compagnia. Alleen the clerk that heard this melodia, he poked John and said, Slepest du, herdest du ever slika sanger nu? Los wilke kumplin is imel hem alla, a will the fear upon their body as falla. Hwa herkned ever slika fairly thing, he thesal have the floor of ill ending. Tis lange nicht der tides med na resta, but yet na force al salve for the besta. For John, said he, als ever mond i thriva, if at i me yon wenche will i sweeva. Some ezement has law i shapanus, for John there is a law that says thus, that if a man in a point be aggraved, that in another he shall be releved. Ur karn is stolen, so flee it is not nay, and where han had an ilfind all this day. And sin is shall have nane amend amend, again me loss he will have is amend. Be God is sal it sal nane other be. This John and swearing alleen a vis a thay. The miller is a perilous man, he said, and if that he out off his slave ba breda, he michte donas bad a velenia. Alleen and swearing he kunt him not a flee, and up her wrist and beath a wench he crepta. This wench lay a bridged and fast aslemta, till he so near was ere she micht espia, that it had been too late for to cria, and shortly for to sin they were atone. Nu play alleen, for he was speng of John. This John lived still a furlong way or two, and to himself he maketh ruth and woe. Alas, quoth he, this is a wicked jampa. Nu may I sain that he is but an ampa. Yet has me fellow a somewhat for his harm. He has the miller's daughter in his arm. He answered him, and has his need spend, and eely as a drafsam gin me bend. And when this jam is told another day, is alben hald a daff a cock a nay.